itu kalau tulis pada rusuh itu acara barangkali pemulu lagu berkata akan jual sawah dan jati-jati. Elok dari Jamila inyo pulang di pandang sarugo elok kama suga amalan kurang deda dima orang kuren dinyo tolong sampai anak gajujui makanan hati kasumbo pamena rajo di tengah dilarang ketujuh bagade hati sesuai pandangan mata kalau di dalam tangan dimanya orang dinyo tolong sampai apa tetapi demi berendang barulah samalam nangko takui amalan kurang laki urang jadi gatuyu jadi gatuyu baik kalah dan dia takui amalan kurang laki urang jadi gatuyu takkan kasih dia nangko bagulau samalam ini takkan madanayo yang elo aluriyo sampai kini punya orang inyo ndak suku baik darah dan dinyo baik darah abana punya orang ndak suku dan jalan dari Palembang apa dilai ko pempe apa bau batanya pakai paji kamano jalan ke Sarugo paji karamaden di orimanyo kini di babamayo ko ado kandanan tatagulu sa paji mau pedu orang mandangan nasabali boti godake minum boti kadai nancie koraso bagulo kopi pai paji karamaden di orimanyo kini di babamayo Rasokanlah gue dimakan Pak Haji Banama Akianya dalam babi ini bain taya di tunan gadang paralonya Bapak paralonya Oye rasuga dan dinyo dimanyo kini kabak aju dan maraju Depa Haji tolonglah bangga sama babali awak pulang dek kita sarita basuh bindo depan wajong kami bani yang nama numpang nak dinanti ronde katipo neda emaknya kini Pak Haji karang dan dinyo jam tangan di madi bali Silakan jale-jale nenda bawa samu gularon de karonde ronde de nai dope jando ai dope jando ai karang dendiyo ai aro ronde karonde ronde amala be jando asada pepai kapalembang berjalan kaki jadi julu kali amu jadi urang tabayang surawa analamu anewa analamu Kaitalahabana macali oto urang takana buru karombakamu Ado-adolan basabi namun cong barisi juo dahulu layak basui kalau kini lali cinta
Ya ululai basungui Pada ululai basungui kini kola licin sajo sawak ko minta ada lacu naninda indah dibaconyo Andara di bajunya, baita doa benar, tanpa bodoh dan dia suka doa nak Ujung udah sadar barisi Baapul laga barenda Ramal langit dapat bini, kalau menumpang di rumah orang, di rumah. Di Papanjang melihat lagu nomor 3 lah 150.000 lagu di Papanjang. Agata-gata gapalonyo Bantu dasar malang kini Naisono tolong aladana Bagura sama lampu Kodai serta pada data Bertambah sanggup kopianyo Kako kikianyo Karama dendino Dimano Kininyo kini Di baba maina Ramadaga bagungin yang dagada iso sama lambo Kau jadi kepadangan yang masih dia wayana Lalu dari Tegal Barat melihat lagu di Papanjang. Kenapa Bapak disenangkan di Papanjang lagu di Papanjang dulu. Kadang bangga sabero udang aduan Kona dimintanyo lagu seorang bui udah seorang tua bui sudah balaku Apa Papanjang baru? Aku lagu lebih rancang malam ini tiba di lagu dari ko banyak Papanjang. Aku sanggup seorang bui udang banyak kutu malamku Bahagia menyumbang dari penanyuan yang saja bagaimana udah pulang uang kampung baca dia saja baca dia saja emang sudah ready Sambung di Papanjang. Papanjang dulu. Masukkan dulu lagu lain. kasih nawe bibi udah sama tuh tanah bang Boleh
Bapak ini diperpanjang dulu. Tambah partnernya sendiri. Lagu diperpanjang ya Pak Haji. Bapak dari Marpaji, kon lagu Sabana Sengai Rusua. Itu acara baralek datuk baralek pengulu lagu bakandakan sawah ndak jadi-jadi. Bapak benda. Iya Bayu. Jadi sawah.